Bore da, a chroeso chi yma i'r Gell ar ddwrnod newydd. Diolch am roi chydig bach o amser unwaith eto i fyfyrio efo fi. A mae'n ddechrau wythnos arall, yr ail wythnos lawn y mis Ionawr. Pan da ni'n meddwl am wahanol gyfnodau'r flwyddyn, tybed be ydy'n teimladau ni yn argraffiadau ni o'r mis yma? Mae yna ambell i adeg yn sefyll allan yn does. Dyna chi'r haf a chyfle i gael gwyliau falle. Y Pasg, yr amser i gofio digwyddiadau rhyfeddol y groes a'r atgyfodiad. Mae'r Gwanwyn efo ddeiar yn deffro, neu'r Hydref a'i liwiau rhyfeddol yn adeg i ni fwynhau byd natur. Ond rywsut mae Ionawr yn fis gwahanol. Chydig wythnos yn ôl oedden ni'n cael dathlu'r Nadolig a'r amant, ond rwan, oni bai fod eich pen blwydd yn digwydd disgyn yn y mis yma, yna rhyw fis tawel ydi ond gyda'r tywydd fel arfer yn ddigon llwm. Wedi bwrlwm y Nadolig ar flwyddyn newydd, rhyw fis i setlo i lawr i fywyd arferol, heb i ddim byd arbennig ddigwydd. Ac eto, tybed nad ydyn ni'n gwneud cam ar cyffredin. Un o'r pethau hynny sy'n deffro fy chwilfrydedd i, ydy'r blynyddoedd coll hynny y mywyd yr arglwydd Iesu. Da ni'n clywed dipyn am hanes i eni. Da ni'n clywed llawer am ei 2 blynedd olaf ar y ddaear, ac wrth gwrs mae'r penodau lawer yn adrodd hanes i wythnos olaf cyn iddo gael ei groesoelio. Ond beth am y blynyddoedd eraill? Wyddon ni ddim enghraifft beth oedd ei air cyntaf o. Pryd ddaru fel gymryd i gamau cyntaf, rwy'n mae hwnna'n ddigwyddiad mawr yn hanes rhywun yn dydy, a rhieni'n rhoi sylw. Ys dim syniad ganddo ni pa fath rai oedd ei ffrindiau fo yn Nazareth wrth iddo dyfu. Oedd ganddo fo hoff fwyd. Tybed oedd o'n chwarae gemau efo'i ffrindiau, a beth oedd y gemau hynny? Pryd ddaru i lais o dorri? Pryd ddaru o ddechrau helpu Joseph yn ei waith? Be ddigwyddodd i Joseph? A ni'n heb glywed dim amdano wedi'r blynyddoedd cyntaf. Rhyw flynyddoedd di-nod oedd rhain i bob golwg. Blynyddoedd coll yn yr hanes. Ac eto, da ni'n cael rhyw gliwiau bach weithiau i ddeud fod y rhain yn flynyddoedd pwysig. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn sôn amdano fel un sydd wedi i demtio ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Roedd Iesu'n profi bywyd arferol yn ei brofiadau amrywiol. A chofiwch, hwn ydy'r gair tragwyddol. Cyn iddo fo gymryd y natur ni a dod yn y cnawd. Mi oedd y seraffiaid yn ei addoli, a chyda'r tad a'r ysbryd glân, mi oedd o'n dduw tragwyddol. Ond dyna be gymerodd ei gyfyngu mewn cnawd a derbyn y natur ddynol, i fyw yr un profiadau cyffredin a chi a fi. Ac unwaith eto mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud, yr oedd yn rhaid iddo ym mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w berthnasau, mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw. Oherwydd, am iddo ef ei hun ddioddef a chael ei demtio, a mae'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn cael ei temtio. A dyna chi rhywbeth arall gwerth i nodi. Mae Paul yn sôn amdano fel hyn, anfonodd Duw ei fab wedi eni o'i wraig, wedi eni dan y gyfraith. Mi oedd Duw'r tad yn disgwyl oddi wrth ei fab yr hyn mae â hawl i ddisgwyl ganddo ni. Bywyd perffaith, lle roedd yn caru Duw a'i holl galon, a charu gymydog fel fo'i hunan. Fan yma rydyn ni gyd wedi methu. Da ni gyd yn cael yn condemnio. Ond rydyn ni'n deall i Iesu lwyddo. Fe fyw'r bywyd perffaith hwnnw wedi demtio mhob peth yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Dyna pam i fod yn gallu bod yn aberth digonol drosto ni. Fe dioddefodd ar y groes, nid am ei feiau hunan, ond am yn beiau ni. A nynne wedyn chwedl Roger Edwards yn cael yn gwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad.
cael ei gwisgo a'i fywyd perffaith o'i hyn, a Duw yn gwenu arnom, fel pe byddem heb gamu unwaith allan o'i gyfraith berffaith a da ei hunan. Rhaid i ni beidio dibrisio'r cyffredin. Os nad oes rhywbeth anarferol yn digwydd i ni heddiw, mae eto yn gyfle i ni fyw yn bywydau gogoniant i Dduw, yn ei fyddhau warchmynion, yn dweud wrth eraill amdano, a phan fyddwn ni'n methu, i ddiolch fod maddeuant parod i'w gael trwy aberth Iesu a thrwy fywyd ei fab sanctaidd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, diolch i ti am gael gweld wythnos newydd yn hanes. Ac arglwydd, os da ni'n meddwl mae rhyw fywyd di-nod di-bwys ydi hwn, da ni'n sylweddoli fod yr angylion yn gwylio ni, i weld sut wyt ti ar waith yn bywydau ni. Caniatau ni fyw y diwrnod hwn yn pwyso unwaith eto ar dy drygaredd, yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu fel yr un sydd yn cyfiawnhau ni, ac yn gofyn am gymorth yr ysbryd i fyw gogoniant i dy enw di. Amen. Wel, gobeithio gewch chi wythnos dda. Ac os ydych chi'n dymuno, yna dewch yn ôl dydd Mercher, a mi fydd na fyfyrdod bach arall os fydd Duw'n caniatáu.